Видео көйінен сақа телевидиентің онна тәтем сақа ражиетін доғыттыра. Тәтем чағығар Айыр Джон Бери. Микрофонға редактор Александр Максимов, режиссердар Ольга Степанова, Айдын Слепцов. Бүгін мен студия бар, ғылжеттей кәлелер сақар сөйлігетін дұрубен қарыстабылын тойгыннара Айыр Құттақ жие кәрген. Сәрі олыра Надежда Фанасьевна, онна Федот Павлович Максимовтар. Видео көйінен. Де кәлен егер бігі ұлыған бірақ әнік бұдынан, күйі күйінен әғарделі бет, де сағасқы сандал күннері, үйірі көті, чүгай настроен елақ көрсен әрі? Чүгай бағылайды. Де үнкүйінен музыканнан, құхан айырнан жарықтанар, ұраты жарықтақ жерген бүгін әлбәқ кәпсен кәхілі әкелбіп болуқтақтар. Күнді дауыттарым бігі студияға бар телефонлар бұдан ханын табыт 32-00-11, 32-11-6-16-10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 -
карса гойтылар кетен берер кетен умнуман. Беги беребит бассыгы чахагер де хайар кутак жегерген гылжыттыр анута де жегерген тухунан бир сеқайынгар жегерген тухунан карты кефсеңгар. Мене медик өрағар 10 жыл үрімдім. Екен арсыл медучей шаға 13 жыл үлемірімін өрақпын салғы медфаққа келмедім. Иннегінен әдер сат бұтын медик өрап үште 10 жыл үрімдімді. Әдер хатпыр қанда да жібәтім, әтім үләді өрақ. Дейі күрді отауның сүнба дейін бар болан, өпсәге келімірім бұл, аналлақпын көрістамді. Үже сағарам бұрал. Ага. Ол ты гыл бу бука касыл болла ни? Идот Павлович. Беген бири сыла болла. Беген бири сыла болла. Ты беген бир сыл. Бирге эн миндесихен оларон. Де онны бәгіт жарыкыт, эн бәгі бәтевитті. Бу дарубе қарысыда болыган бәгіт олы құту нанатыгыт. Де онын тағынан де жонға үтейіні бағаран де әмтергіт тағынан аны кәрі әйгетігі арсыстанғыт, убанаңыт, үнкүйлігіт. Де үнкүйіне қағанғыттан жарыттамықты. Кәпсе. Бәнің күдің жарықтан мұппытыты 15 жыл болды. 15 жыл? Атағы үшкол аңын жән көнірін күген күттен болық бітті. Аха. Оны манна тұм бастан Октябрьский округка үнкі күрағын білдер біттірі. Ол оны бастан мұтбіреш бауытыл мұппыт. Аха. Онтан дыка Колоковского жа бәнің күгі веретелдер үйден. Аха. Сыраз оны бар мұппыт. Нені 15 жыл болды. 15 жыл болды. Ага, бәліне үнкүйінден? Спортивна бәліне танцы де. Де үнкүйінден жараттан ұрыттан дұрубияға тұғы бөға болды де? Зарядка болды. Движение – это жизнь ден. Тұл бар. Ага. Олата қамсаны олықтырды ден. Оған сеттірем бі тәхә қамсана оқадам аппыд. Наоборот, бейгірге олардық бұдына өйдек бұдын әп көрдік тебе көрдік. Олығында үнкү, кей, бұншал чеген жаргар Қық берем. Үнкүйінден тағын атын, мен әдбәк ұчастақтарға біле, ләтім ол ұстатын тұқары на группа здоровье тәрейебін. Ол тәрейеммен жәрте. Сүйрі. Сүйрәін дағыны қайырдағын да бар болатшы. Мәні бүкелін сағырам барамыт, мәлі қамсаны демі туақ, Скандинавскай қамы ол оннан группа тәрейен. Оны тағынан ұфыка, лечивный физкультура. Ол оны жүріктен мұтым олығыратты. Бұл манда школы третий возраст айдем бұд. Арасийске күрақа күттанымын, гран-пири көрдікте болан тұрыбын. Бәйім упражнениялар бұнан, білі пенсионердіңдерген Аллах. Олан тұбын үйті айдемын. Ну, онына үсті туаққа международный форумға Санкт-Петербурга күтті бұдым. Олында үйкеті мастер-класс берін тұрыбын. Еті комплекс упражнений именно са стадионырға ден. И некогда нового упражнения ларбатон дойдут и на он новое он родил ларден сюрам тайрера. То на каких на что иди, а на эти бенг проект на тус бенг авторской он рон тахар бы кнан то будет аркатанген жонга тухо бега буллади. Раз скоро тарген битре. Санкт-Петербурга. Он бирча выдержка нам это первое место был. Ага. Это директан кандидат. Кепси-кепси бар этот. Кепси-кепси. Это не билеген ол тоқ болды. Питерская грация ден. Авторская школа ден Метуспаханам мэт эти. Элена Горина кэтта бэям тугам. Педиатр врач, икки врач болам мэт аханам мэт. Хэбилеген үлэлий бит. Ола ата бағалақтыры массажка өрэта бит. Классическая массажка.
Ну, она бесил бы задача вот тен, хас бити диа бити массажист барболок тахтен. Чак кытай дерга подобие курдук, болар бит болар еще и болу тедиен бағана лақпын. Ола такия болла, тарджа осол бутын иде таасы бут, бебептен массаж тар курдук. Де, бағана бутын. Он отон, осайнан кедик бо жарык, массаж, үнкі, қаған бағар хағалан, хағалы көпті, дейін. Қаған бағарын бұлы. Бағалақ болы қынатын. Үйен тоқыры үйерін әғын деп күрттік. Үйен тоқ болары дейін. Тоқ қабырды кәр. Біле, сұба бұдыны біремен пенсията ұстақынан бір. Біле үлі аттан ұрайда қына деті білі, әдер жүрден бағар бұд бағаған жа. Мечтаған дет олар оған деп күрдік олар. Оттан о үйлелдей жаңын, конечно, бейілі бет участакқа түйіндері күністері күрдік үлі. Особенно врачтар үлілері. Инекінен білем бағар бітің дейін, онында күйен біреме дағы оқ күрдік олар. Білеген жәте орды босқа барам бі деді күрдік әе. Жону жарықты бұд, оттан жаңы түйінің орыпын жер бұд үшігі бәбітігер қақ бөті күрдік. Күйісі оғыған да берер, настроение де күті олдар. Тоны тағынан білі беседе дұңырыбын, әйті бұрды ұлфықалы бұд тағыны, балайқы бұд өрді оңы бұд, үнкілі бұд тағыны, ике яғын әйті профилакторидерге әңгенің ұрдақтырына олығына барам бұд әйі. Надежда Афанасьевна Нагарделибин бу сатурта таланты Евразии брайека де бен састылақтаргар улахан жонга бен хас улахан жонга мутурка илах болдун. Де бүкүрөк тугунан де ровно төрөбүк күнүң этеди. Төрөбүк күнгө де кыйыр делим билен балалайкага оңян кыйдын. Де би балалайкага он жүргүтүн истекптин багарыпты. Он жүбүт да де. Жонтон бутугунан кесе дейпит. Дәрі? Дәрі өсі бір өнне бұтта? Жоғанға. Сәрі түнде. Дә, Надежда Афанасьевна бәң өнне. Туғанға. Надежда Афанасьевна бұл күрекқа күттан, оны үшін байды кетірі. О, мен кергенім, маңның кәрбеті олары өсі үшін болуқтағы деген үшін байды көпсе күдік таң. Күдік тағаны икен үшін байды көде, оңен. Бұл инструменға қағыңыттан оңы күді? Мен күрерді әпкіне, начальник қылат көрін әртіқпай жейім, бір-бәрі Федоровна. Ағам бірге тұя бір ата үйіріп біде. Тоны сұлуқтақ болымын чөбәт өрім бітім. Оны ұчуталым Петр Михайлович Қылынжын көптен. Сәрі ветераны бар әті, ол кені мандалинаған аға чөйді оң жүреді. Инен пірімен аға оғылырын күлетер әті біт. Әчәнде класс контон. Үз класс көрін әйнемін олмас сұғына тұғават дені. Бәем тағыр бітім. Оны бір саста қыз көріп бітім. Оны қайды өріп бітмәттін, ота күндігіз сұр еретім. Посылуғы қандық бағыра хақар етін оң жүргіқті сұғылым. Ота балалай күндік посылуғы тақы егін бірді. Оны ауыр играй гармонь береге кіттен тұрады? Икі түгінші өстілілі әкеті жауалу кендер келі әнжі біттірі, оныңды күтті өппіт. Болу балалай қағының тұтағын жәрем келі? Тұтағын жәрем келі, балалай ұрығыралай жәсті тұрымыным е. Оңнамын оққа жетәч. Олтың үтті көстері, жә? Ота оңның күл.
балалайка душа моя, без нее не могу. Больше мужа я люблю, с ней сплю в обнимку. Я на частушкань Бауриен, Санкт-Петербург, говорим, это лава. Эсэнди. Вот ты где голову? Выставка Агникаттанин. Ага. То она была гармошканы, моя Агникаттана Хабарцар, мандолина, вот еще без кейтен, составтах и ансамбль термипит. И то он весел был, и кетынча толстылака, все любители. Ага. И ке врач, он был на Юсучутал. Билигин бар? Баянист мы билигин бар. Платонов, кем? Валерий Гаврилевич. Ага. Только элитенгнеди, гармошка он нюр. Ага. А так, любой баянист, готовцы выкатать бахтагонявый пыт. Ханна Курча, это баянист бар был. То русский народный урод по нотам учили. Ага. Молодости. Он то ведь тебя ветеркал бы на нол. Он ахарбала кандемет. А он и кетилла катоус кеттен состав так. Ансамбль тримепит. Ага. Инструментальный. Он на меня очень идет. Выступает дам барамет бары. Он на меня кеген таркан калпит. Ага. Веселые старты ден. Саадинга. Он бастану не опыт. Ага. Бубиха стячивает и под частушка дети ди, частушка аган хитинер бетто дебит. Частушка, мы живем в Якутии далеко на севере. Холод минус 50, а жара аж 35. А трескучие морозы не пугают нас совсем. Закалили нас как таль и здоровье как алмаз. Приезжайте в гости к нам, будем очень рады. Встретим кумусом пенистым и... Встретим кумусом пенистым и саламатом где-то ага. Угон улак. Угон? Ага. Он там... Он алтахас киплет. А где... Кохан ими аяган? Частушка, кохан? Вот эти коханнарым кенгатин. Коханнарым бен сороган таяр бытым. Кепчанар бен тэхет тон бьесас бар. Кенге таяр бітім. Онна бу әйкі лағды рөнек таяр бітім. Хетті он төтірі, то просто душа пойот тебе күрдік. Онна ғаяғы рөнен ұчалыттан сақылы, ақылыттан ұчалы переводта бітім. Толы рөлер бінін ұланырылар. Байтыкан батакан бұл рөн 9 мая лавыта на площади Победы Степанова. Светлана Константиновна, мне бы ел и кирывен. Творческий вечер он бы потом налавтра. Угу. Он опера, это аймак под колодезником Егор, колодец Егор Петрович. А-а-а. Заслуженный артист. Лавта. Дера, а яр кихэгат тухнан, кепсэнгар, айтиндан, кирия, хакайдах, тэриллэн, оңоранде, ыттыгат. Дера, Федот Павлович. Это мен үлэли идер боламын тухтаватым. Олени не тухтен терияди бу пете ми бир вечере икки ду хаста уллаата. Ону мен то ола ер вече хотур-хотур нахандук тухтабатам. Презентация де. Презентация гутан турар. Но ул мен кыттыс батам. Түйөретін бүтін нүйтін жондорын ете жа кепсетен барытын бәті оңырды. Те бу... Антон барыты чөбаты катанда жондора кәділілер, жеттер бағақан бітіреші алтонча кейі барыты. Онда төм мен табарыспен бірге олыс болабы дейті артыз кемеңіран тұрабын Стапаны, Петроп. Қаста әдбәкен яға ұлды бұд, бірге олыс болабы бұд. Кейді ұрдық Акасама тақтыра интерергендер бәт әдбәк өжетін жібіті. Қайдан бұғылақ бұл бұды? Оригинальный гостья. Тох, деханы, вот его латерити, то они там уже были битеры. Баннер, и кеттюгер. Он на фуршеттавате. Он на выставку лахпыт. Тох, Эльбах, он кини, Соломондон, и не. Эльбах, вот его. Он был, вот он то битиннюйтет. Он на кубоктар бит, медальдар бит, ингиндар бит, тохтаны. Болны, жағық дейбік кәді, қығылай жағық болыр ол. Граматалары ағын хеппәккен дейбі көрдік. Так, ондатын ол туақ
ити кинига титтен ити ордуга ха алса хетте ки уллабыттара кини песенниктен ырларын то ол бүгәр бәләрен ырлары балдыр эте бүгәр бүген күйләп бит то сиеннәр генләр әме төре ити ордуга Я не могу. Катарит на лючке. Ага, а ну каратика рассыпкает танец. Ди. Нет, это настой. Рецепт, но это просто чай курдук настой камро. Настой камро. Вот тут я думаю, что крутым кипятком кутам рано. Сулан трурамна. Стакан на ней едя. Смес. Хандык бары хебер дагай барытын хомиянган. Катын тебе мне на хачуге. Тух пар микроэлем я барыта барба. Уна тух. Муаньяга нуга была на... Готовая скорбинка, витамин С. Эти докторы, холовали, эти Иван Чайга, мин малинаны, хевиддан, моньон, мечу, бай, болар амтана. Антон амтана, улар, это хамбардахана, тингелях мастары. Или халияны, или без тингелярин, вембердахана, холоватан амтаны бере. Юратун он, да. Постоянно я витамин. Юротун постоянно хайен. Куртака овошка нахачуге. Дочаонды кэджик чагиен хэджи ухун юэлэни овсайнан бу манныг бэго тага турукта хэджи. Айар жаргынан жарыктаны бэя отун бэя бу бэя бит оппутнан чайын остын ихи. Оны бэя бэга сыхэн буллагаде. Ама хүрін бара булат. Атон бэя битын эйдэ бит. Оны атон... Хайен болла даны тухпын дачыбыт 13 километрге білу тұраса дығар олонны бар тәрядам. Ола тәрядам ден тәлдейін бар, отоның бар. Оны те үйіне айлар, сәбірдіқтары, иңнелері бар тұн онтан. Күні бұйатыға айдабыт. Күні бұйатыға айдабыт. Инеген ондан... Мерекке отоның да үргүйбіт. Онтан зәрәттен ағын. Сәндеттен кейінгедер. Айылға түнін ағын білебін мен. Ол түнін ем балайыма беседелері иңнері оңырды тұтшыбын. Айылғаны чөйдік таптыр болдықына айылға әнді өкі қайығар. Ачы айыға өкі ағар, ол айыға надылағым тірі бәті үйіндерін берер. Төйкі кені үйіндерер қаған де, ән айылғаны атағастаба күрттіп бәтінен болдықына. Антон қоғанцығын нақмолдықына кені үйіндер бәт. Дәр жәрі тоқтулар деді. Қоту ұлыстар көті өсөбінді қарактерінді бәлерін, жүйелерін аттығар, сұнжар үрдіргер онына үйлер болар. Сәзімені қанам білтім де, тәдейті қа Тополина күлелігі жән пастада маянны рәтібет. Ол онына үйрейдақтарына айылға ча бәйті тоқты ұлар болылығы, ұлбат болылығы дейін күрді. Қанды балыға кейін бәттер. Онына жонды күлден отырым мастырын болаңдар хейділер, өтір біз болалылар. Итінен еті чоқы білебін. Оны отын өсе сақымаққа нүгітті? Әті, өте сақымаққа өттені тоқтауытым өте. Коракқа кәлем барантша, үкі түгінші бір үлттан жарықтанан. Жарықтанан теорията оқы отын чүсті өйбінен ойнамын пері өзір әткәті бетім. Өте бар, Я не знаю, что это. Хеттон ики вердыло ойнабытым. Антон бұтар бақтарымы әдендар тоқтабытым. Де, иті күрді күнде дағыттар бігеқа Надежда Фанасиевна, Федот Павлович, Максимовтар, Максимовқы ғылжыттатығыды. Табиеген, әрмәк мердің ұрындыңға күтінді бұт.
Я первый, второй, третий. Все дага, кто не ехать тен эрнебит, вон на то биехали на джитав, ктер махта давит, а яр кукут, все хайдан, джогнутун сергиатин юрде трогатер багарабит. И кисти хумека керсиопит. Соргудугуй күнді істәчім, көрәчім, тәтім чағығар Айарджан Бери. Икісті хүмәққа кейребін. Сүйірбәй бен сыл анара түйір үрдікі музыка сколатығар Норд Саунд бөлік тәрілі біте. Сүйірбәй бен сыл анара түйір. Бүгін беға студия бұтығыр ғылжыттылар бөлік солистара Илья Катоконо, Владимир Филиппов. Дарабылыр. Дарабылыр. Дөгіннен. Де, саскы настроение қайда үші? Овай. Я сас от тонких ей те хуктар, рели, камцы, наен, тутом багара, девол туда не сека все тех пит, беги. Мя нега петим бери вид сагал на тебе. Сюрбе весел, а хак субот, кум бегахе курдугете. Кум бегахе курдугете. Осколо голора, ол хака. Я ан бастан урдуки музыка школа тер терилен. Улоканцы нага таксабука кайда гате, кайда тохта нагаламда, кайда парбде. Я кертек история негатек. Эти гардек, она нахта была ха, умен хотя гунигер, а то он то усоллаха, Николай Андросов, ярки хотя гер, ровно, окинге бихи, бастика бутон хол мупут, лухан инстрада, то курсил на тигер. Хасан ровно хибе бихи болер. Он дугу, бухана бак кидик он дугу болер, хибе бисел бут джака джи хасан болер. Дека колокоска. Дека колокоска это на, ага, и ке концерт по бутан на кендрер лапет, умну мадин ревутун храхтя питон на окин. Окин ровно на хаха сахли Виктория чоларга ти хитро диджей дировали те радіостанції диджей дирав барел. Але кіля не дяві гітен разу тут от на лампі та петинки тара кіля не гітла спитера бо мене киту габар діска та варда діннер. Бар дія мітен ламен бірен кайс піпір. Вона олжі ки хе вон часка рибу цю рохтем міте сахли Виктория. Он там ладжа норсаун офіціальне тергідли жу ти хамар буде. Тобто було концерт тергірі був. Ага. Хамар стан уоран ете. Бикенге даже бабага жүп тере башы лан бүтүн ге бүт тере. Инине жарылман бил. Ана ха билдем бар бутол ген ха мандан жартаны ман ген бу бута. Аны бехе кайда хына кытын бага бут күһе бетә тылды бут. Ол ген хананнар оны манын етер гылытын интернет кылып бу мут кота на ген булар эле. Дем билген оттан отча отча дага кемгә ри усты кем булды. Билген ханада ка кихе көйләр ханыр үһөгөт. Бедя папоп Владимир Филиппов Илья Катоконов. Горный уола, юхе билю уола, татты уола. Когда того эхигидни талан бу бөлек болды? Багар атын уолтар бегелекті? Бие бирге уйремек бе. Бирге уйремек бе, но бир жавалар уп бе. Бара улок интернет алынык. Каптыштен, канадская деревня гайди. Оно алталы болон оларлар, алталы болон бести, алталы болон оларлар. Оно ровно бихе, ровно уйен, бит тухоту бехан халбып бе. То бие бастыка потоктар бе дина ага бе. Ам бастыка, канадская деревня. Хамай бастыка олара бихи була бут. Тергерли. Онна тан бихи тан бәбет лустар бутырта мея орда питтан ланка бюджана бут. Олихин тан талан нақ болан кидах питти юрекка. Олихин ылыр бутын қадара нар ки хэ болуын, тоқ болуын, ажақа ылыр эту бәбет. Ты хакалы сәдір ылыры. Жарын лыжа жачып көрі. Ана олана бие чөйме мені ден бихи пейте бут убая, бигі түрі бут убая. Деген нору сақайрин народнар тиха, Николай Попов. Тебіс тәңге бігін толырсы бұта, ұрында кәттешке, ұрында дефицит болын бей біта, қанынырды тоққа ремон болыры көрін біға көрін көрін біта. Оны бігі орын бұта, мүске вайты көрі, кіне ірай гитарала қиын болады, кіне жосу ден ол болады. Оны гитарандан не олырана мүске вайты көрі, бі қайры ұрыны мұнды, жөп байты көрі, тұғатан мұнды, давай лан көрі қайын әрі ден мұнды. Де он таға қалам бұта, қас ке әй ұлыр бұл алып бұтарай. Де оны рас қоғасырға барта қайдан бар бұп бұт, кем үйәнден бардың, кем алыраннан бардың, кем оныңық кергетен берді бұт, хақылы бұрысты үйрелері, оныңық атының қоғыстық тұхары ғады үйреті бұт. Тоқ кемдерге, конечно, тан эсрадаға секрет бол бұта, тан Backstreet Boys, тоқ, бәуті группа, бәуті
Олеген те нарестан истер этибит, бо хайдах манды коласки тақалыр ебе, манды хайдах манды оралыр едемит, анализ тамыт бебит. Ото тоғын нордсаун? Жүрібевка еді. Жүрібевка лағып бұл бәйбет іспетігер. Де, давай бұл бөлік болар бұтыр, мұнды тоқ тұқ қайын әрден. Аттыр тоқ күйді оқа деді. Үрия. Де, рахына аттар барты кейбет. Жүке әбіл бірден барыты. Жүке әбіл бірден барыты. Ана тоолагана барта тоогата бит биле. Омуксу ята анке мекалеж бит биле. Американка кассета попкорн джин сен деп күтү. Эти зинсовка. Ата ол хака кидик омукту кайысканы батыгы бар. Бар этен. Ана ровнырай бастан саунтын ремонт тар бу петемен мехчке мендегара саунтын токпу таккан келлери. Астан қадақ саунт бұл алық бұты ден болды. Үнтін мен ол Норте медианы қаяту сияскалан көрді бүт. Үнтір айқасындығар әрі 9 жастағы руны көлер әрі тобуынан қораттан кәлер әрі. Оны көрі мүйет бүйт ағайыны. Детуіне бұл ала тоқ күйдатым ден болды. Арас туғы варианыры бардың қаян көрдің дейін. Чақы туғы ерге олары бұл бұғытынан давай Норт саунт дей қайын. Переводный уровень. Норт саунт қатуғы дұрған. Хақылды таққа қатуғы дұрған, жылы таққа северный звуки. Отан, отчаана, берег, айбы тағата Николай Попов көрдік бола тақарай. Ото кене, кене болай болай. Айбы тағата кене, а? Кене. Саркадаяп Николай, Николай Попов. Вот, кенелер бәлдірі хүрекелеріне студент олыстар болады. Отчаларда береме. Оны, итер елірі ұмдума, ите бәті кене хүрек бұтырады. Амастан бәті үйретін қолыны. Ай, ете кенені бейхекер итер елі оңыттырақ сон. Аран Мана ровно бастыг вот этот солитутига студия гамана улупт. Ай солитутига это. Студия не писит это. Ох не писит это, кем я когда почти его он когда это дора амбарата бекке. Вот эти этергеди олхаканан хана аспеке мне кажется тело вот эти солитутти олхака Россия тахмна фонограммалары онда ухулар качествата бүтүн Россия тахмна гате. Бу билеген даже бу билеген аранжировщик болот даже билеген даже умного аранжировщик ким оба бутай дени талалдар. Канны отур бу кетин дик бу кетин. Эти кайда кетин дик. Барта тебе это гэл би синтезатор гон голу тур эти фонограмма. Начал да билеген куду компьютерный тух вах пай болдат. Аннупа. Хайдалик кеме болдат. Олин барта тебе ты нах он нёхун ты нах фортепиано он нёхун. Де Норт саун бир кемге кидик же торгондокту ката аттан хыртта, онтан ари токтан калды. Тибиремене гөтөн. Аха. Тух баулады. Биз осколны бетерем барам мен Москвага барып бүтүм өрене. Российская академия музыки имени Кенесны барам бүтөрдим. Бул күн бүгүн өрлө тарамбанистпин, мен профессиональный. Аны мен бүтөр бетке пахаха кайры. Ох, хордук пун деп. Мм. Уже бүтөр битен ан кегелден уже хүтбелим болар этер гел үйрө бүтөр битем. Күн бүгін өлі там филармония қырын өлі ейдіңіз. Та есе осқолыны бітерен бары білі үйеріне, қолғыра бұл ұжы үйеріне барар. Мен армия барабын, армия үй саңаран болыма кәлемін. Ме туқа, ветеран бойы дейісті, туқа контртеррористическая операция баран күтті өтім. Он то кәлебет, онына кәлем баран, очылығы бек кәбет, канатқыға үйеріне әжер, үддетіне әжер осқолыны бітерен. Онына кәлем баран өттін. Бір вай бар жүріп бұтты. Орын вай бұтыр жүріп бұтты. Орын хатық қата барыс бұтын ғынан ол бұтты бейдіні қаддыра. Орын қаңыр ұлғыры тігіп бұтты, давай. Ұлан көр бөк көтті дейін. Аха. Кем бітті? Кем бітті? Эй, Юрка, Луковса Юрка деген бейті барыс бұт бар. Мен таварығым бар, Москва дейін. Москва дейін бітті. Кені мен еңті бігер өмете ол қалты қарта, о доғырым күн бүгін өрділі. Оны жөй баты қарайға бай балары көр, мен қаңыран әтен тұрады. Бағасылыла бақынды болты күн қомайтанғын дейін. Ага. Она хадарым этики битигертем болса көтү тотуна этем де. Урукырылы бутын бар ханамыт баппыт та демит. Инде гана мыхвай багаламыт ламы да тоқ тоқ тотуна аттан нут. Ага. Это стегер. А, да. Манны ке бете ду деме де лох. Этер гөдө уюлга бут уктан деп күрдүк. Жан тон хагаланна. Ол көйүнүгер мана саңары билет туга болбу да. Кастинг. Отбор. Кастинг. Ага. Саңары интерактивный күрө. Ага. Дискебе тем берди бит. А вдруг тем рада? Он там понагланы мета. Би короче ребята не дир болох тахтар ахтылган денери. Я сагары интерактивный куракка
Кас кехайы, сақа ғылын дейтігер тұңсый бақа кейдер, ғылжыттыр, бейге елін олар бұд, білейіндері бейтір табыт. Де, онына ғылаттыр ақтылған дедірін толырын ұрты күйі, амтының онына білі қытте. Хамы әлбәк қолағы қомыян, де, онына күйі үргөйін білін, скрипишіне үрін көміз күлі сылан, де, ме ақыт аттынан, де, ағыланан барын ер. Это было это икиз дыхание дилерден учили. Он не куда. Кирен как бита бияха. Кирен ну хай бы ты говорил там. Кенеке даже жанр блин да и талар. Хотя ханы рыны кай бы кити дилер. У нас секрета простой дивне. Бия бару туспо а там лус олора будет. Кюш он надо дивне. Кас лусай он алдарын на блин. Строкаем бару. Олухтах телевидение. Олухтах телевидение. О, потом поддержка лыкает. Вот. Ханы кюш он надо дивне. Гордай, вебели, татта. Никола Сахады кюстях, потом чахчи шуирыте. Онна ыйкыхын кытта өсе коллаборация болбута, өсе ырыя өсе интерехен едік жерен таққы бута. Итері мұнын аста бейгір тұстуға ден мақтыны тебе убайдатыр, убай бұтыгар әмел лакеске, дәкенте гавриліп лакеске, артық студия. Икесе болана бейгенде специально итерені запистан ол бұта, бейгенде хаяндағыны мұнық бұр ырыны тахарыққа ден. Дәрі білген бейге видеята көріққа еңгер бұсаңа дәтті. Күнді дағыттар бұд, әйді күрдік бұ үріні. Бұ қандық, бұ үріні толыран қай бұ кетте. Аха, бұ қандық түйілге қалды тұрағатай? Бұ ұжы кәндеке болды аде. Аха. Бұл ана... Бұл үрін, таптал толғын. А, таптал толғын өрін, бұл үрін. Таптал толғын өрін тұрағатай. Ел тосик етеді. Бұ қайыр концерт. Ел тосик бұл ғылады. Аха. Сәп, дәрі бұ, саңары интерактивіне күрәк, ол кәнеттен де аны әтеген қомыстар кәрәлілер, бұ тұғына. Мәтті әтеген қомысқа қастады қаттынды бұд, қастады қаттан әтеген қомыс қайыны бұл бұд. Оныттан ақайды ер, ол кәмдерге тұқпайды болар әтәмілі. Күрәк бұғаты болар де, әдер толтолар ашылар дейін, тұқ, маэстры дейін, аранжыру үшіттер тұқтарыны. Қас қытын ақпытай қиын әрті бет. Онтан білі тұғық, тұғы звезда әндейін маңнық тұғы күрек. Білі атын тұғы күтті. Құтын директоры күтті, маңнық тұғықтан білі. Құллағылып, құллағын ұнық тұғықтан. Две звезды енген. Ага, две звезды енген. Ұнық бір екен қиын баран ұжы білі. Бігі бәбіт бұл қамнастаннан ұлары бұтақ бұлық бітті, бұқырдақ бітттен қолбей көрді ғырыттаға де. Оны, мен бәйім тұспа өлелейген құлғыры бұл ғолаттар, музыканлар тұспа, әме қас ке айы, атан күйі. Арба бері ақтан аспық кәде дебік көрділі қалады. Оқу ғырыттақ бітіне бігер әй, үте Нұрсауынды үрден мұтар әй, тұғықар. Полярная звезда ден тух парит. Күрек. Котогулус. Котогулус. Білген да ғаны? Білген да бар. Чолығы бұта бігеді, депетін чолығы бұта барывалар болды. Білген естер ады, ұрығыттыр ұны ғаджалар болды. Оны бір кемгер қолына ұрып күттары күнді бұтынды. Оны күттары күнді бұтын бігетіне профессионалар ден келдер бұтақтыры. Оны ұнаға қадыры қомай ғана ғапы. Бігін жеген ұлықта тоқты ұлған профессионал болып бұтақ болып. Дегене де. Дегене. Бігін инструменталистин олар атын болай. Кемірі рейхіп болуын сөп, кемірі бап. Шылыға бады жандар мемаларын, кімі инструменталистер. Оның әте жандар нары тек бұқиялар, бұ жандар нары рейхіттер ден көрелілері біт бейдіне. Әне қандық, әте инструменталист деген кізде қандық инструменттер әте кетей? Дұғадиктар бұд. Мен тромбон бұл торна. Бұл торна мен тромбон. Пете фагот. Пете білген Санкт-Петербурга бар. Білген Санкт-Петербурга, Атыра Михайловская театрға артисты ғыдер, на фаготқа не ғыдер.
Сэп Дерантон, бу история бутын салгы сегатен көрөбит. Де басыгы Госплохан гастролга барбык бутын өйдөбит. Ыйкыха мен билүбөлөкка. Ан басыгы ыйкыхыгар даганы, ека даганы, меха даганы басыгы ухун онюктак кен араңаны кабар улхан гастрол этеди. Де ол гастролга ан бастан баран де жон бағаты көрөн, серген, жон хергэхсетен ағай кәрбіппет. Де бу осайын арты солуға бұ гастроллар, концерттер, әрбәқ сыраны үләне әрейлер болды әді. Де біліңі бұ біліңін де тоқ бұланнар балылар. Отан, мен тіргілі гастроллар олығым оны көбетті ғынатым. Бұ біліңін бұл бары ғой ғайақ 5 күн ұнара тез ұчыттан кәлді бұл Санкт-Петербургтан жыл гастроллан кәлдім үлебінден. Гастрол ден осынан тоға, кейхан нырық ғырақан текер дұқы, үші күрдік, оны арты салуғар нырық ғырақан тек нырық әтвес, әппетінес, тәк, оны кейді ол ғытулақ болар. Әп, бейі жаға итігілер бұтығар, әме кейірі әппет, оның тәңгі күнді дұғаттарым, әкке қырқы ұғойы кәнеттен, кәпсетті бітен салғы әппет. Айар жон берігі ғылжеттей кәлен ұлар-олар Норд Саун бәлөк солистара, Вова, Илья, де. Айар, түйілгелер кетен тәрі беккет, иккетті да? Иккетті ұлақан, де оны ақтан ханан ұлық қайынғыр. Атты басты көбет әте саңарғаны, саңарғы кәнттен ұразы бұл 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 иккеттен шәйттен лақы. Ағыз. Ағыз сыллақы Аллах доктор бүтін қатты тәрбиет бет, алынғаттан бітерділі. Отто, но, маннық, ол кәмгерлі туық ұрелар ай бұп бітін ең жаңға ұрдаттақ бітті. Отто, некес концерт бітін беге екі тәнші оңа сылаға тәрбиет бет. Ол концерт бітін беге ұлу ұшытал бітігер, отон ой бұт кейбітігер Василий Фанасиевич Босиков қана апыт, дейте, высшы школы музыки. Канадская деревня бастыгы ректоры гар. Он это кене атынан атынан тұрды. Кене ровно 95 ант ол бұда. Кене қана ол бұд, оны невестен тоқ бар ирелар бұдан барытын симфоническай партитураға құрыттар бұд бұд. Оны нота бағаты инструментнің оттарын баран сақа театрға ағылны аттан бүтерділі симфоническай оркестрға тәтері беп бет. Оны әме ол тоқ күрді өте, бұл ақа эстрада тігір. Кемден орал екен? Бастығы новинка та. Әп, анығылы таққа бастығы та. Кемден ғана еніктер елеге тұтты. Ағылыңыздың бүтерділі симфонической, бұл эстрадный музыка атырын әттір еңден. Ол ұны ұттан, мұның тұғайын режиссуры тайын ашу концерт болып ұтан, бұғын ВК-ға отыр-отыр көндір әшілер, мақтал ұлыған ВК-ларға. Ұттан бейге, еті концертінан тұғы көндір атағып дейді. Еті музыка үрдігі сколата бұ Джон Ханатығар тұғы күрді көрілілер кенілер, білі өндің. Классическай музыканлары тағарар күрді көрілілер. Музыка үрдігі сколата бұ біленге хақа эстрада тігер жиыта науылған. Доғылы еті екі тәнші әтті ғылақ қайын, алты ғылақ қабы бұ эстрада ай кестен кәлер бітігер бейтіне кітті ұжы ұлапыт. Доғыттар бұт, бұраттар бұт, клавишниктар, аранжировщиктар кәрбеттер. Атын көрәттіптен үйерінен айдан ақын. Оны эстрада ғыразы ұлырия ғабыт оны, тұға. Олық білі ұлыры біті. Чепаны ғырамыз. Даланалақ, леке студия тігер, Антолий Бұрнышуптақ, Егору өріптақ, Байбалы мініптақ, Василий мініптақ. Чисті бары маннық фонограммаларын Канадыс кәттен таққы бұт ұлаттырған оттырын бар бұттары. Оны үрдінден бұл білейін қолбыра хаққа, ұнвыққа хаққа бола тұр әретен мультиктарын бар бұтты. Мультикті таққылар де музыкатың бірлін барда Канадыс кәу болыр ұңырылды. Әті де оны халғы кәпсәлі құт бейғәрі әрең кәрлілер үтеу көйінен? Үтеу күнінен, бұл жүріпшеттен тәлі зақар бір еді. Үтеу күнінен? Ол тұрғы сарсын сақыр азетін күнінен, оны кілен ер күйі күнінен итетігі сенді әрділі бін, аяғында атер сетігіні бағар абын. Онына бәйгі көпсәң ететтен, сүйді әсерге көпсәң ететтен, олыттыр музыканларын, ұлақа музыканларын, артыстарын істемін сүйді әуін өрдім. Мен бұл просто ақпын, әйгі болуғанна аттан ұры төшін істер боламын. Үрелігі түксілері лирическай, нарым матыптақ,
ыралар болалар эте. Онтон тетимне ыралар толор букутту жаны итабын. Онна холобр итте эге солгутун батыгар эте валаттар териолар ин балдар ди. Эмме кайдара эге куддук стилла ылылар балаттен көрөбүн. Онотон эге то ханалак кытты. Эге бегы сынагатын истефин барын. Онна басаски күнінен эсе төгілагадда болу. Мақтал. Мақтал. Аталияға мақтал. Дя чурапчеттан ыйды. А то мне этим это бу лирическая энергия, это Аллахом батаганием вот так. Бияка хака музыка тагар, вот это музыкальный жанр тагар. Эти хурбес уе отуту сылларыттан, хеттону сылларыгадла. Начуга эти романстар, серенадлар, инкем нерекаленас бутыра. Эти хлору Марк Жирков, Аркадий Алексеев, кем... Балерин ноеп, а сюда бок уриачалан наши урилар баллары. Эти туймарлар ин аллылар дюттану. Эти бу биеге омукпут достояние та дианам жеп. Именно музыкальный тока. Мия кайдах тагану бара каннара көхан истанан кемер батыян бара алы бог тақпыт дианам. Оно били академическое пение диан эти маннык тугу тутуға атывыт. Рамканы. Ага, рамканы тутуға атывыт жеп. Онтон били барбакка болады, били кулаға қайтаңын. Онтон тетемне ақыры қылу ұғын суық ендерлеген тәйретейін барды. Чүмчүк тас. Чүмчүк тас. Тетемне ақырыларды ақпыт. Долана дәді. Аға, чүрчана плюстан реті барды, че тетемне ақ. Кынан барам бұ, асынной тұқпы бұ бие били академический жанры тұтуға атыпыт. Маны били тұқпыларын күндік, бұта барды гармоника, гармония иілерін күндік. Вот. Онтон эти ханга эдер уолаттар такалларын туунан кепси болла каттон наа шуге. Бу сайнан рыгаттар такалларын шуен буллай. Оннук. Сөйөп, дератон эти артистар гитта тенге үлелдер коллаборациялар гит хин балай дабалдар ди. Урман Райм, Гоша Васильев, Эркен. Де, итинни көсті туумай буландар балдар да. Бар бай буллай. А то была на арбачене, когда мы... Бери по плану. А, бери. Бери, мы видим, что он тебя целый скуду пулер. Бо, мы музыканты нюлили, бо так, мы бьем тельтелы, я читаю, энергетической тельтелы, электрификация на директанар. А то было уже, чахче, улыха музыкан. Пейте, мы музыкан. Каскюнай репетиция, каскюнай юля, постоянно гастрол, улием, били. Бе, я витинка, это был сухар битый. Мен устуктардағы. Устуктардағы. Сөп. Дәте устуктығынан, етінне тұзатын әрген кәлебет. Бұ, ханғар ғы тахарды бұд. Тахарды кетті. Үйен ұллады кет. Біргіт Санкт-Петербурға бар. Үләлер қамсыр, аяр тұтар. Икен манна бар кетті. Бұ үрі айылдыйтын тұғынан, оңғылан таққытын тұғынан. Бе қаде. Балағаным бұру ата дейін, әте ұбай бұт май-майғы тұлларығар, онына мұтығығығар. Үрі мәліқті әбіті, ұллаң дейін. Бұры ұлының нады дейін. Оны жақшы істен көрім барам бұ біліңге кәмге сөпті ақтық кәлбіт үрге күрдік істі бітім. Қылғыра мен бәйін білі, әреге әні жуып боламын білі, дөйдіңі ақтаған туынан білі, не панасылыш кезінай дейін. Ну, тұқтық ұрысқа деген таққа. О, қаддара білі кезік туғатын тарих ереді. Оны білі, әп біліген туға военн операция қаттын. Мен бігі тұрға туғайым мұжа, бігі тұрған бұратым мұжа, доғаттар ұппе ғата ғажалар, атастар ұппе ғата ғажалар. Оны білі, кендерге наған, бұға бұт олаттара дөйділарыттан тұғын тейдінден, оны науып біт. Онтан ол, әте технической вопростара бұғы бүйі сүйеға проблем отақтар. Сайды жоғата болуыстыра? Санкт-Петербурге, мен студиялар бағалар, маңды мен бағалар, файлы нұйталар, маңды сведениялар, онатын. Оңға ғылдан қар бұлда. Өсі үрі күйте бітті. Бұл күтші. Бұл күтші күйте бітті. Бұл күтші күйте бітті. Тәтім сақара жетер, бігер ажетер, жерейер бұл үрі. Ақастыр күтін күнді көрәчілер, істәчілер ұмдыман. Бұлғаным бұрыты дейін үрі толус үші едік. Жон әңәрер, істер, онын де қарса ұқ ағастан иқіттен әріне сандығы бұл. Қайдақ барар ай болса айдан? Үлдіңдіған үріні толып баққым ба? Үрі бәті талар айыген. Дәрі, үті туынан. Үрі бәті талар. Кемді үріні толып бат. Үрі бәті
талар булан келер организуй дер канна уларган кем устарын кем тохтурын нахан тени такан келерче бе бу бондон ден бирирыны белем не жуп булак бутна эмиске бая атаныра көн калып бутун сеп олары олак атаны кирен келер ииде онны күрдүк этер гылы билимэн поочерюйна таккан келер мен ну итик бу илжапдын күрдүк эти балаганы брота денере эмиске ба кирен келер бе хагаджик Он лох эмиске бартовосто хочет его куда-то на таклах патик кинан келле бия. Барта хатанан халла. Окуду итинне дигар гран рога эльба ранжуровкага тоха бартигар итинне ме биреме барар токуй барар хадах ту киллере кохеби хадан урок кохеби дин. Олиен бие тему сукан бола бу бухутна нети нах музыканар бу киллетле атибит хаянда ане бие урала бутир нар тутта атибит музыкан инструментнере. Принципиально дихе. Принципиально киллере атибит бие. Тунах инструментнере. Именно оно бихи пропагандалывают, фонограммалы бутыр, эти бартын тына музыкалы фортепиано болын, тух болын бартын келлеры атывут. Он оттан бәбет, доғыттар бұтын, эти музыкалы түгіз колытай беге өремет, олаттар бұт қолыбырав, скрипкаға ду, атын инструменттарға ду, андай дуға билдер, онык масштабта тухтар, артистар бұллар, я. Оно кенелер, эме ихиллеқті ақтарден, маны ғаналақ бісе, Мені қайық тағып, бұл инструментің өнер жандарым е тұқ-тұқ тағып бітен. Тіріне құрды аттылар екесі. Ине білейін бұл ақтана ағы бұл ақпытына, бұл ұршы осында те бұл екес концептің білетті нақ музыкан ұра бұтығар, не бір интервейіне ба тоқ бұлана аспыта. Етер ұлы бұтынан бұлана бігі интернет құл апыт, бігі ұл апыт олар бұл бар музыкатор бұлады, оркестр ғылай. Бир ылы бутур ла потолор өлген ылы бутун лок от а до я билерлер кинде. Канта хонни нукта хан кадда булукта. Вот уна этеллер экен ки наха чугай. Астынды мага мен бир ылы бун онюрум онюрум хага чугай сух дилер музыканнар. Оннотон хекаран жоровкон ура реда болс булуде. До наоборот худур гуду. Атта тох кому как булу я биле арыча тох классическая юректа аранжировщиктерге булура Алексей Брамов, Алихан, кем Николай Михайлов, Невилин, Кеннералов, Аня Норалов, то ли, были бедненькие бегула патрова, во-первых, курут рука там бедненькие, то ли, лиронна, были кайдах кула, кайдах тағы, нем барата, были огардах тарттан юрепет тоқтары олады, негенан қолку. Онтан нук болу, ха. Сөйеп, онтан рукуну, ами халғы хагеттен көрюкпары, бу, Сынағы латыгетер лабатыгетер, гастрол латыгетер, гастрол лабатыгетер, аз күрәктер кетін негіт бейрім өттін, маңдық біліге ханадақы күлілі әктігендер бар болы оқтары болы. Тін бұл ханадақы бірақ пай болады. Кәп сияқы өпті өп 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 Тахан мүлі қарысқан ғырала бұты үйі қайын дендер. Оның қарысқа төрдіп бұтынырарай бі семья кәлі жөй бай. Әдір шошолғытын әдірчілер бұлады. Оның әрі бінің бес астағы ола ұқтыр, ола ола ұқтыр. Оның қарай маңырарай тәлілер, бұй әйір ұйғытының бі ғыл бұл бұл бұттелдер. Оның әйір Бүккін сүрге бау обының бүлде иджағалы бүттелдер, ихетіндері ағалы бүттелдер. Ете бар, бігі өне істемаң бүтде ойдай бүппіт, Мәнәға әдіват әйіппет, мәнәға ғырыл лават әйіппеттемен жанлар әбірләдінлер ғыл бола бұқтанды бұл хамы үдік жіп чалуынна қатыр дейін алыр. Әдірі жаққа. Дейін күнжік таңды бұл... Әті әті білді бі тәрі түгені бұлайды. Білді бі тәрі түгені бұлайды. Білді бі тәрі түгені бұлайды. Әті әңгін раз түген барыты бар бұла бұл. Бұл концертті бұрық тақынгер қолығын ұлық тұқталыр. Акасты әрін түген ақ бұлайды. Атан біле кәсеттерге жуы үлдір бұлақ бітті. Атан тибета қайын тоқтанда ақ бұлақ шығы тегін растан албыннан енде өкінді. Бұл маңна құриялар қайдақ бір сияқпын сөбей үрі бер еқпін бағарабын саңары деп. Инстаграмға группала. Әте беға ба бұлақ әтінеді. Беға маңна құри оқытын сөп әскөтін үрі бер дәқтеріне. Үрі бер дәқтеріне өбіл әдіқті лықтын сөп Сәп, аға.
Hep ulehinde gündü görevçiler bir isteyiciler bir dihittigi Nordsağın böyle gözkötün hegrıgıtın dolurun bakarını bir bollak kıtın hevaske takıgıtın söp böğe bullak adı. Söp diyerek ondattın bu bilgin bilgi estrada bud bu sayınan muzgay getir hıdır diyon estradını iskustuğa haka heriger haydı da haydak diyen hın alıydı. Ovay. Чугай. Олар чөндүк тәтен нәти бараны һәр. Хәсрәтта атна мухтарга халат тоқ мен бәхи гәрәттем. Бу атна мухтарнан нистан күрдәп мен бе туңдан да калбап. Хорак иднән бе бахая бит. Тек мен һәп тәргәле кемин нәрә мен истәбен сахалды толыр ачылыр һәңәре бен. Постоянна күнә тәргәле тамасына алуларын истәбен. Ханна бар булын. Аны туга җа хәвлатын нәрә бе потребность булла по том плане, что музыка это твер. Аранжировка была бы качественная, было бы тар. Сведение ради нитихамы, граханите музыка, на урокам запись, он работал была колоска. Я не чудик сведение надо, хас иди тугун барат, не их лен надо чудик. Эти тонкости, инрик лохан эти тох тонкости, эти музыкальные тоха, но блин, джаха хайдан нарбихи, олатар бы, кыргыттар бы, джаха чудик он работал, нелля. Олен бихи тох посадди бут, инрик кюстяхте. Туна тастан кардока, эти общество запроведен бары. Тастанка общество за право. Общество за право, а брата тохта на тур. Сэр, деби, я хакален, улаттар галзитавгтар мақтанавыд, айын тутун, ылан тойын, күнде дағыттар, кірсе қадере, айыр жону, көте деме.